Okay, we will now uh, proceed to the interpolation proper. The first to interpolate is the Honourable Congressman Robert Barbers. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, uh, I would have uh, wanted to see uh, the former president of the State University and propound questions directly to him. However, he is not present at the moment, so. I will just uh, perhaps uh, mention that uh, today uh, I have invited witnesses to substantiate and support the allegations that uh, this representation made when we first had our first hearing last June of 2024. Uh, this is with regard to the falsification. Which this representation is accusing Dr. Gamboa of uh, in the last hearing. So I have invited uh, uh, witnesses who will uh, testify and ascertain the violation committed by uh, the SNSU president with uh, respect to the implementation of the qualitative contribution. Uh, qualitative Contribution Evaluation, or the QCE. So we have here today, Dr. Roberto Buenaflor, Mr. Manuel Remuel-Coles, who uh, have been uh, asked by the former president to sign a prepared evaluation for his competency as the president of this university. Uh, Mr. Remuel Coles, we also have uh, Dr. Elvis Patulin, who likewise will uh, testify that uh, there was a rigged and uh, prepared evaluation uh, by this uh, university president uh, when he presented presented himself as a candidate uh, to be the president. Mr. Mrs. Maristela Ruaya, with the same uh, issue, the evaluation of QCE of uh, Gamboa, Mr. Isagani Gades Jr., evaluation of the QCE of uh, Dr. Gamboa, and Dr. Elisha B. Buenaflor, whom Dr. Gamboa has pressured to sign a requisition Uh, voucher uh, in the amount of 60 million pesos, where uh, Dr. Elisha Benaflor has rejected. So we'd like to hear from them in order, Mr. Chair, that uh, the issue that this representation raised before this committee will be substantiated, uh, especially on the issue of one. The incompetence of this Dr. Gamboa, to his involvement in several uh, graft and corrupt practices, in uh, connivance with some of the officers or officials of uh, the university, as well as um, the findings. the adverse findings of the commission on audit when uh, they conducted in 2022 the audit of the university funds uh, mr chair so since uh, dr gamboa is not present let me allow this representation mr chair to propound questions first to uh Maybe perhaps COA. May I know who, who the representatives of COA i Okay, so. I don't know if you can uh, support or uh, perhaps confirm this. You know? According to the COA audit report, the SNSU had an outstanding cash advance amounting to 14.74 million. Granted to 77 officers or employees that have not been liquidated as of December 2022. Is this correct? Correct, Mr. Cheng. Thank you. What measures are being taken to fully liquidate these cash advances? Is the management actively addressing this issue? The present management of the school? Hello, good good morning, everyone. Uh, Your Honor, uh, based on the action monitoring tool submit uh, prepared by the current audit team leader, this is a valid uh, template validation on the implementation. Uh, there were three recommendations cited in annual audit report pertaining to cash advances. Uh, the two recommendations were already implemented while the other one recommendation was not recom uh, implemented your honor not implemented yes, your honor uh, out of three recommendations cited in the AR pertaining to cash advance or pertaining for this particular observation one uh, recommendation was not implemented and this is about our recommendation was about uh, directing the accountant, your honor, to issue memorandum to ensure that cash advances are liquidated within a specified period of time and to judicially examine the validity and propriety of the corresponding liquidations. Uh, this particular recommendation, your honor, is uh, our recommendation that is. um. Uh, in uh, part of the internal internal policy, supposedly of the uh, management, to strengthen their controls for the liquidation of cash advance. But, uh, ma'am, are you aware that the that some of these advances lack a specified purpose based on the university's uh, records? Well, yes, I'm Your um, Honor. Yes, Your Honor. And uh, what did we do about that? us we actually your honor when it comes to audit of cash advance and at the same time uh, corresponding liquidation it is our sakoa your honor it is a continuous monitoring continuous process of um um uh, ascertaining that the guidelines pertaining to the cash advance and liquidation of cash advance um uh, is being complied by management continuous yung monitoring namin your honor so as of this time meron di pa rin kaming mga findings related to the lapses sa management when it comes to compliance regarding cash advance and liquidation So uh may I ask the oh, this these are the list of cash advances no uh, uh I'd like to show you all this kasi uh, some of these uh, cash advances were made uh which we say does not have a specified purpose and under the COA audit rules hindi po pinapayagan yan at uh, kapag yan ay pinayagan at na disperse ang pera what is the next logical Move or step to be made by COA. Isn't it correct that uh, you uh, issue a notice of uh, this allowance and ask them to return all this money? Uh, for our recommendation, Your Honor, we require them to liquidate the cash advance. Even if the purpose for the cash advance is not within uh, the regulations of the COA? you still ask for a liquidation? I know, Your Honor. Sorry, Your Honor. Uh, I misinterpreted your uh, question. Yun, yun nga ah, po. Uh, okay. Malinaw lang Oo. na some of the cash advances that were made does not have a specific purpose na magagamit po sa university. Uh, kaya nakakapagtaka na pinayagan at hindi ito lumabas na isa sa mga adverse uh, finding. No? Eh dapat nga ho yan, eh pinasusole yung pera. Isn't that correct, uh, Commission on Audit? Yes, Your Honor. Uh, that is why we, we, were, we were able to come up with an audit observation. Okay. And incorporated it in the annual audit report. Yan. Okay. And the status I'm, I'm glad, of it I'm glad is that have uh, kayong AOM jan, right? Yes, Your And Honor. then the next step is if they are not able to liquidate it properly, then endi na siya. Kasi when it comes to li uh, liquidation, Your Honor, merong joint ano kasi na. yung sa Ombudsman Ombudsman your honor we will forward it to the okay, uh, refer to the fraud division and then they will refer it to Ombudsman ay okay. ito Et, tanong lang no assuming yung nag uh, cash advance ay biglang nag-retire o hindi kaya passed away uh, and uh, his cash advance let's say for instance lang just for purposes of uh, discussion nag-cash advance siya ng 1 million pesos o paano ngayon yan? May habol pa ba ang gobyerno? ah uh, may habol pa, Your Honor. Actually, Your Honor, this is our predicament. Uh, uh, the common issues talaga ng mga observations namin, Your Honor, yung mga nag na, deceased, uh, separated from office, meron kami mga remarks dyan sa mga status ng mga accountable officers. And uh, as of based on our sa data lang your honor naka ano lang talaga yan siya naka pending lang talaga siya sa, as to the status so you will still ask the retired employee to liquidate yes your honor and if they will not comply uh, another um it's uh, at the level of that your honor it's not the already sa level ng team uh, uh that is already forwarded to regional office and we have a different division for that, Your Honor. And uh, for again for purposes of discussion halimbawa eh nagpass away naman yung tao na merong unliquidated cash advance what do you now do kasi di ba may prescribed period as to when they should liquidate all these cash advances. Yes, sir. And if they do not comply with that, paano? Merong regulation si COA, Your Honor, regarding uh, write-off request for write off so And who if, will request for the write-off? the university in this case uh yes your honor yung management kasi uh if may mga required documentary uh may mga required documents uh, to be complied if uh they will request for write off for that your honor are you certain about your response uh, your reply uh, ma'am when when it comes to request for right of your honor, may mga documentary requirements needed. Ah, uh, for example, the the effort that they exerted to collect the unliquidated cash advance and other ah uh, action taken by management ah uh, to satisfy that they really exerted their effort to collect the unliquidated cash uh, advance. Let's just say, for the sake again of argument, na halimbawa yung pong nag cash advance, no ah uh, na hindi siya nagliquidate within a certain period prescribed by law no at uh, kinol niyo yung attention meron kayong AOM no sinabi niyo na eh, dapat i-liquidate niyo ito and then suddenly this person passes away no so ang ibig bang sabihin nito uh, yung university the next president assuming assuming the president is the one that i'm referring to then another president sits, na o kakampi nitong presidente nito, and suddenly requests that uh, the cash advance, unliquidated cash advances will be written off. Is that allowed? No, Your Honor. So still, may pananagutan pa rin yung university. Yes, sir. And it is now incumbent to the university to liquidate. To, yes, Your Honor, to exert effort uh, so that the unliquidated cash within advance... Within the geto. time frame of ganong katagal? Kasi supposedly, uh, per guidelines, Your Honor, if it's uh, cash advance within 30 days, dapat maliquidate na kasi yan yung mga cash advance. So, yun, nag exit na yun kasi, Your Honor. So, ano na talaga? Oh, For, sige. True so, undemandable. Okay so I will uh, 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 again uh, give you another example Halimbawa si I'm referring kunyari to Dr. Gamboa Meron siyang unliquidated cash advances di ba Until now no because the findings the audit report were done in 2021 to 2022 it's already 2024 actually close to 2025 Hanggang ngayon, wala pang liquidation. So, mukhang, mukhang um, yes, hindi tumusunod sa... Per book kasi, Your Honor, yung unliquidated cash advance, that would be treated as accounts receivable kasi yan. So, nakabook yan as receivable. Kailangan talaga makolekta yan sa kanya. Whatever, okay. kung naasya, meron siyang mga uh, like benefits or whatever, that would be uh, uh, right lang, Your Honor, na it would be deducted from the ano from he, the proceeds or whatever benefits that he can receive from the university okay uh, -oh. uh those cash advances were made uh at a certain year correct and then the subsequent years ay merong additional cash advances na naman no now are you familiar with the provisions of the section 89 of the pd 1445 Uh, if ma-basa ko, Your Honor, ma-familiar oh, Let ko me read Honor. that to you, oh, yes, um, Your Honor. No? So PD 1445, also known as the Government Auditing Code of the Philippines, states no additional cash advance shall be allowed to any officials or employees unless the previous cash advances given to them are first settled. Yes, your Honor, that is one of the the guidelines pertaining to cash advance. Now, in this case, marami hong nagcash advance dyan na hindi pa o naliliquid din, hindi pa o na submit Pero meron hong subsequent cash advances. Yes. Right. Isn't that a clear violation of the law? Very clear violation of the law your honor. Kaya nga sabi ko sa kanina I have mentioned, talagang continuing talaga ang monitoring namin when it comes to management's compliance as to the grant of cash advance and liquidations. Uh, uh, kung sa Bisaya pa, Your Honor, is taring perminti sa annual audit report talaga, Your Honor, yung mga deficiencies ng management when it comes to cash advance and uh, un unliquidated cash advance. So, you are also in the position that uh, dapat kasuhan sa ombudsman? Uh, yes, Your Honor. We have... Uh, Anutawagnito, Your Honor, a joint circular at Your Honor from COA, Ombudsman and Civil Service, Your Honor, when it comes to if the cash advance are already above 50,000 and not liquidated within thirty days, uh, those data will be given to submitted to the regional office, and we have a fraud audit division or legal office who will forward those. those um, data to ombudsman and it's the ombudsman's action so, Your honor. So at least that's very clear, ma'am, no? Na when this committee terminates this committee hearing, we will recommend the filing based on the legal department of COA's recommendation. Yes, Your Honor. Definitely. Okay, maraming salamat po, ma'am. Now, in, specifically in the SNSU, ma'am, no? Why were cash advances totaling to 296,000 Plus granted to nine officers and employees for travel expenses in 2022 despite their existing outstanding cash advances. Eh, Meron pa hong outstanding, hindi pa hong naliliquidate, and then they were granted again another cash advance. Hindi po ba, eh, klaro, violation niya ng batas. Yes, Your Honor. Okay, in that case, we can also recommend the filing of cases before the Office of the Ombudsman. Yes, Your Honor. Okay, at um, least that based, is clear. Cool. And ito uh, mga officers na ito o yung mga empleyado na meron pong unliquidated cash advances ay hanggang ngayon empleyado pa rin ng ating uh, State University. ...competence of the former president of the university but his involvement and his employees involvement and his co-conspirators in wasting government public funds in this case ma'am malinaw po na klarong-klaro na inabuso ang paggamit ng kaban ng bayan uh, mr chairman so again may I ask the ano to please yung 2022 po uh, report Can we flash this? Ah, ito na ba ito? O, oh, can you, uh, may I ask? Oh, o, barbers, can I just, you know, yeah. some uh, more, Lord. kayo magre-recommenda sa so, sa ombudsman, correct? Uh, you your the, Honor, the one recommending. Yeah, uh, on our level, Your Honor, the audit team and super, supervisory level, we will uh, gather all the data, Your Honor, and we will forward it to the regional office and its uh, Because our level, Your Honor, it's only recommendatory. And the approval and final, Your Honor, is the left. So Regional Office. And then if ever, after Regional Office, substantial okay. office, your, your Honor. level is only recommendatory, recommendatory to your... the regional office. Yes, Your Honor. Then afterwards, Regional Office will what? Uh forward it to Ombudsman, Your Honor. To the Ombudsman, the Regional Office. Okay, so. Are you finished with your investigation or not yet? Ah, uh, since it's already it's already uh, in the annual audit reports your honor and the requirements kasi your honor sa mga uh, 50,000 pag ang requirements ng mga data is yung mga nag-accumulate na na 50,000 and above. Union casting in a no forward namin sa regional office. But as of now, we have not yet uh, forwarded it to the regional office, Your Honor. But you have started. Diba? Yes, Your Honor. Okay, we did, when uh, when what's the timeline in which you will be finished with the uh, investigation, for example? Uh, so that you could be able to recommend na the regional director. Actually, Your Honor, we have a quarterly monitoring of those unliquidated cash advances. And this will be submitted actually to the regional office the continuous monitoring of those unliquidated cash advances. If there are unliquidated uh, advances that uh, these people have made, uh, and then they're able to get another advance. you know uh, you could be able to find out if you dig deeper pa Yes, Your Honor, we will appreciate your um recommendation. okay. Thank you, Mr. Chairman. So <clears throat> dito po, uh, at saan na ba yun? Yung COA 2022 uh, report.